Oh, to nanglitum dak protection range along nangkangri apot aphrangsi nanglitum aphan chorolo. Lalo je penang an arjiding pen tame neli la protection range charge endet pen nelitum dak thengpi aron ri pen kethum kanghu kepon atum aphan nelitum penang an kenep kangnang dolo. Sitame la-an bonsita nelitum kroi vangve ekdom klembomlang. Amatsi nelitum kedamtang ta penang an agari hemkong along nelitum nep longlo, seize lo, government aron ateng pen alangtum angsong pen pa-insailo. Lasi lason thakthaksi patumi dek along pen nelitum joijoi pen karjulong je dak Doldoli a-reserve, Disama a-reserve, lapu nelitum media pen neli along ta theklonglo je Karbi Anglong aron ri pen lahai keklem dopik pu penang an nelitum theklonglo. Sitame nelitum laso theklongle pusitame nelitum kaiketa cheroktok ke nelitum dobomlo, klembomlo. Amatsi patuve tame nelitum jopang thang. Nelitum arms personnel dolo, permanent staff, forester, forest guard, muster roll atum pen chelangsi nelitum Disama lapen Hapjan PRF anat nelitum kiri kekuruk damlo. Laso atengsi nelitum baji phora achitim apor nelitum humni agari nelitum la Hapjan PRF area along nelitum West Division jurisdiction along nelitum humni agari detect dunlo, check lo, thengpi angse lo. Amat nelitum aphan nangtheklok pen driver atum ke bang gari la tovar along pasang koma alangtum ke katlap. Amat nelitum ta kangsam pen pen masi menmen ke nelitum ta puni tong thekthedetlo. Karplung arplung dunlo penang an ke ta lapu ingnam do amat bang lutchok ma nelitum ri ta longledetlo. Amatsi nelitum la gari humni abang ke nelitum dak protection office along vandetlo. Ihum hum along Harkong bank ingkoi koi la ihum hum along karthang. Lasi humni pen bank phlikep thengpi a-bank nelitum longlo. Lapen lake C class plywood aphansi. Puni lahai nelitum kechini ateng te Dimapur si keponji pusi nelitum karjulong. Lasi nelitum ingtonte la, nelitum lasonsi nepdunji. Ako aron re keklem atum aphan ke nelitum department pen name chesongdunpo. Pen kangsai aphan ke nelitum Karbi Anglong akelir seng pike kaiketa kepap doverji aphansi nelitum un-an jakong do-an ke nelitum bor-iponpo pusi nanglitum aphan lamchak pilo. Lapen kadokave staff atum tame nelitum ning isivet lapen nelitum arjap rok kasi Karbi Anglong kaiketa lir sengji aphansi nelitum keklem. Sir, na nangtum pini humni agari kenepdun pen la jordam hithi along ador la humni pen ko-an bag doji, sir? La jongsi la hithi along lake ihum along ko-an lo, long sita suri krepho ihum hum lo. Ba suri ingkoi la parlong le. Athe lake C class plywood pen abahera thang akaprek aphan ke heno lake. Lasi. Nanglitum, mane, sir, nelitum ketheklong ateng pulote kenep atum tong nangke-un ma, kanghu atum tong ke-un ma, lapusonsi kachingbai thurong asonsi theklong, sir. Lasi. Lake ahok lo. Kanghu atum ta ilitum Karbi Anglong district henlo, Assam along ke thenei lo. Lapen akelir seng thengpi thengphrang ke-ongnei ta ladak lo. Lapen ladak kanghu ke nelitum ta kenepne kali. Kalang. Nelitum ta ijakong do-an, ibidi do-an ke nelitum ta klemlo. Laso atengsi alangtum kengkam isi te nelitum ta kengkam hini chejor pensi nelitum alangtum aphan nepdunbom lo. Lapen neli dak vangdet pen langdamlo te non ke 80% ke control vanglo. Another 20% dolang. Lake rat, lake department det ba nelitum ACF, ranger, beat officer atum det le. Kalang. Ke laso kekhang unji kali. Kalang, rat atum ta. Lake rat si nangchetodun nangpo, athe ilitum COVID-19 ahut tame theklonglo, oxygen kave ajoine si developed country ekdom advanced country lahai, Italy do, Germany do penang an apran damlo. Kalang. Sitame ilitum along ke laso oxygen kedo-o ajoine, thengpi thengphrang kedo-o ajoine si ilitum ke la-an Covid keso ahut tame ilitum ke epran jokdunlo. Lasi lahai matha pensi ilitum tangka matha thera mo ave. Ilitum aso su pirthe rup retik Karbi Anglong ta kelir seng lapen kereng rengdok reng kedoji aphan ke rat atum ta laso kekham kelong, la aron re keklem atum aphan abangke rat atum ta khangdun nangpo, arjap nang arjapdun nangpo department.